Республикӑри коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫивӗчленсе пырать пулин те ҫынсен кулленех ӗҫе ҫӳреме тивет. Ашшӗ-амӑшӗн вара хӑйсен пепкисене ача садне ямалла. Вӗсем валли ятарлӑ ушкӑнсем йӗркеленӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑра 200 ушкӑнра шӑпӑрлансем тавракурӑмне аталантараҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ӗҫлет, аслашшӗпе асламӑшӗ аякра пурӑнаҫҫӗ. Кун пек чухне шӑпах садиксенчи дежурнӑй ушкӑнсем пулӑшаҫҫӗ те. Республикӑри 99 ача-пӑча пахчине пӗтӗмпе 2100 ача кулленех ҫӳрет. Ача-пӑча пахчинче вӑй хуракансем карантин тапхӑрӗнче ачасемпе уйрӑмах тимлӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнни, вируссенчен сыхланма ятарлӑ хӳтӗлев мелӗсемпе усӑ курни пӗлтерӗшлӗ. Ятарлӑ ушкӑнсем хуласенче ҫеҫ мар, район центрӗсенче те ӗҫлеҫҫӗ. Ача-пӑча пахчине лекес тесен ашшӗ-амӑшӗн заявлени ҫырмалла, ӗҫ вырӑнӗнчен ӗҫлени пирки хут тӑратмалла.